pasteur Joseph m'a suggéré de partager avec vous sur l'évangélisation personnelle. Il pastore Joseph mi ha suggerito di parlarvi sull'evangelizzazione personale. C'est quelque chose certainement qui n'est pas nouveau pour vous. È sicuramente qualcosa che non è nuovo per voi, Mais en regardant quelque chose ma guardando qualcosa sous un autre angle, da un altro angolo, avec d'autres yeux, con altri occhi, on peut être émerveillé comment Dieu est si diversifié dans sa grâce. possiamo essere meravigliati in quanto Dio è diversificato nella sua grazia. Ce que je veux dire, c'est que je ne viens pas vous apporter quelque chose de nouveau, Quello che voglio dire è che non vengo a portarvi qualcosa di nuovo, mais je viens juste nous encourager à faire ce qui relève de notre vie normale en tant que chrétien. ma vengo semplicemente a incoraggiarci a fare quello che dovrebbe essere la nostra vita normale tali credenti. Alors j'ai structuré le partage de ce soir en 4 points. Ho strutturato la condivisione di questa sera in 4 punti. On va lire un texte biblique Leggeremo un testo nella Bibbia et les 4 points que je vais partager ce soir. e i 4 punti che condivideremo stasera. Premièrement, ce sera pour montrer les vérités générales liées au texte que nous allons lire. Prima di tutto era per mostrare le verità generali legate al testo che leggeremo Et les vérités générales en rapport avec la vie même. e le verità generali in rapporto con la vita. Deuxième point, je vais partager sur comprendre l'évangélisation personnelle. E il secondo punto sarà sul capire l'evangelizzazione personale. À ce niveau, je vais partager 7 choses Su questo punto condividerò 7 cose qui montrent que l'évangélisation personnelle est une question de vision d'abord. che dimostra che l'evangelizzazione personale è una questione, un affare prima di tutto di visione. La vision conditionne l'évangélisation personnelle. La visione determina l'evangelizzazione personale. Donc à ce niveau, nous allons voir 7 choses. E a questo secondo punto vedremo 7 cose. Troisièmement, 4 aspetti. nous allons partager un deuxième aspect de comprendre l'évangélisation personnelle. Condivideremo un secondo aspetto sul capire l'evangelizzazione personale. À ce niveau, on va montrer que l'évangélisation personnelle est une question de but, c'est-à-dire d'objectif, de mission dans la vie. E lì faremo capire, vedere che l'evangelizzazione personale è una questione di obiettivo, di target, di scopo. Et quatrièmement, enfin, E quarto punto, quarto aspetto, nous allons parler de l'art de l'évangélisation personnelle, parleremo dell'arte, dell'evangelizzazione personale come arte, de manière pratique. in modo pratico. Et là, je vais partager 2 approches à l'évangélisation personnelle. E su questo quarto punto condividerò su 2 approcci sull'evangelizzazione personale, Une approche que j'appelle contextuelle un approccio contestuale et une approche universelle. e un approccio universale. Et pourquoi? E perché? Parce que l'évangélisation en réalité est la part de tout disciple. Perché in realtà l'evangelizzazione è la parte di la responsabilità di ogni discepolo, Quel que soit son âge, qualsiasi sia la sua età, quel que soit son lieu de travail, qualsiasi sia il suo luogo di lavoro, quel que soit l'endroit qu'il fréquente, qualsiasi siano i posti che la persona frequenta, l'évangélisation, l'evangelizzazione en tant que disciple du Seigneur, tale discepoli del Signore, encore vivant sur la terre, vivendo ancora su questa terra, est la part de chacun. è la nostra condivisione, è la nostra responsabilità. Donc mon but ce soir, Quindi il mio scopo stasera c'est de nous inviter è di invitarci à embrasser l'évangélisation personnelle ad abbracciare l'evangelizzazione personale, comme tout simplement un art de vivre. semplicemente come un'arte di vita. Et là, vous allez le comprendre quand je vais parler du deuxième point. E lì capirete quando parlerò sul secondo punto. Parce secondo aspetto. que l'action Perché l'azione n'est que la conséquence d'une pensée è semplicemente la conseguenza di un pensiero à laquelle on croit, al quale crediamo, à laquelle on accorde du crédit, de la validité. al quale concediamo veramente una validità. Al quale Alors, vous crediamo. allez beaucoup aimer la 4e partie, Voi amerete tanto la quarta parte
Parce que c'est surtout au niveau de l'approche universelle. particolarmente sul livello dell'approccio universale. C'est des choses que le Seigneur m'a enseignées. Hein. Sono delle cose che Dio, il Signore mi ha insegnato. Je ne les ai pas apprises dans une faculté de théologie. Non le ho imparate veramente in una facoltà di teologia. En Evangelizzando, en rencontrant les gens, incontrando le en persone, parlant aux gens, parlando alle le persone. Seigneur m'a montré que tout être humain a 4 besoins fondamentaux. Il Signore mi ha fatto vedere che ogni essere umano ha 4 bisogni fondamentali. Donc l'approche universelle est accessible à tout le monde. Quindi l'approccio universale è accessibile a tutti gli esseri umani, a tutte Il le suffit persone. juste de mentionner un seul de ces besoins, l'humain va se retrouver et tu pourras le présenter. Basta fare menzione di uno di questi bisogni e vedrete che gli esseri umani si aprono. Et après, s'il y a des questions, E dopo, se ci sono delle domande, je me ferai le plaisir sarà per me un piacere d'y mettre tous mes soins di prendere cura pour vous répondre. per rispondere. Amen. Amen. Alors ce soir, je ne vais pas crier. E allora stasera sto insegnando, non griderò, L'enseignement, on est posé. Hein. l'insegnamento si va proprio passo per passo. Alléluia. Amen. Donc, merci encore Grazie ancora pour votre marque d'amour per la vostra marca di affezione, di amore, et disposons-nous e disponiamoci à aller dans la parole de Dieu. nell'andare nella parola. Donc, on va lire un texte. Leggiamo un testo, Matthieu chapitre 5. Matteo capitolo 5, On va lire du verset 13 au verset 16. versetto 13 a 16. Matteo capitolo 5, Du verset 13 au verset 16. dal versetto 13 al versetto 16. Nous lisons la parole du Seigneur. Noi leggiamo: Vous êtes le sel de la terre. voi siete il sale della terra. Si le sel perd sa saveur, Se il sale diventa insipido, avec quoi la lui rendra-t-on? con che lo si salirà? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors. Non è più buono a nulla se non a essere gettato via Et foulé aux pieds par les hommes. e calpestato dagli uomini. Vous êtes la lumière du monde. Voi siete la luce del mondo. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Una città posta sopra un monte non può rimanere nascosta Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau. e non si accende una lampada